Koj puas yog ib tug uas koj tsis quav ntsej txog hais tias koj tus hlub nyob ntawm koj ib sab es nws txoj kev xav zoo li cas? Muaj ntau zaus lawm nws hu rau koj, koj tsis khoom teb nws, los yog koj tsis xav teb nws, koj yuav xav hais tias ib pliag koj mam li hu rau nws, los yog lwm zaus koj mam li teb nws. Koj cia li tsis txais nws tsab xov tooj. Koj puas paub hais tias lub sij hawm ntawd es nws zaum ntsia ntsoov nws lub xov tooj es nws tos koj npaum li cas? Muaj ntau zaus lawm, twb tsim nyog koj nrog nws tham, los koj xav hais tias cia tag kis, cia ib pliag koj mam li nrog nws tham. Muaj ntau zaus lawm, muaj qee yam uas twb tsim nyog koj yuav qhia nws lub sij hawm ntawd, tab sis koj xav hais tias li cas los nws yeej nyob rawv ntawm koj ib sab, li cas los nws yeej nyob rawv ntawd, nws yeej tsis mus qhov twg. Thaum twg koj muaj zoo sij hawm koj mam los zaum qhia nws. Tab sis nyob hauv koj lub neej tsis muaj ib lub zoo sij hawm uas koj yuav los zaum ntawm nws ib sab qhia nws li. Koj puas yog tus tib neeg uas tab tom zoo li no rau koj tus hlub os? Kuv tau hnov ib qho xov xwm hais txog txoj kev hlub uas zoo li no. Thaum tus niam tsev hu rau tus txiv tsev ntawd, mas nws tsis xav teb li. Nws muab lub sij hawm ncua ib zaug dhau ib zaug, tab sis muaj ib hnub nws ua tau ib pluas mov qab qab. Nws tos hais tias hnub no yog hnub tshwj xeeb, nws xav kom nws tus niam tsev los nrog nws noj ib pluas mov ua ntej nws yuav mus ua hauj lwm. Hnub ntawd nws tos ib hnub txog lub sij hawm uas nws tus niam tsev los, tab sis tsis pom los li. Nws hu xov tooj rau los tsis teb li lawm. Nws tos tos tau ob xuab moos tom qab, nws hu xov tooj tsis paub hais tias muaj pes tsawg xais lawm, tab sis yeej tsis hnov teb li. Thaum uas nws hnov lub moo, ces yog nws tus niam tsev twb tag txoj sia lawm. Nws mam li tig mus xav thiab tig mus khuv xim yav tag dhau los hais tias yog vim li cas nws ho muab lub sij hawm ncua ib hnub dhau ib hnub, tsis los nrog nws tus niam tsev noj mov ua ke. Xav hais tias tej phooj tej ywg tseem ceeb tshaj, tus niam tsev tsis txawj khiav mus qhov twg, nyob rawv ntawm nws ib sab. Es thaum nws khoom thiab nws muaj zoo caij nyoog ces nws mam li los, tab sis thaum nws los txog ces yog nws tsaug zog lawm. Tus niam tsev tsis tau nws ib lo lus, tsis muaj ib lub sij hawm uas yuav tau los zaum ntsia nws lub ntsej muag hais tias nws lub ntsej muag txawv li cas lawm. Tau pes tsawg xyoo no uas koj tsis tau ntsia koj tus hlub lub ntsej muag lawm? Tau pes tsawg xyoo no uas koj tsis tau los mloog koj tus hlub hais lus ze ze ntawd lawm? Tau pes tsawg xyoo lawm uas koj muab lub sij hawm ncua ib hnub dhau ib hnub? Yog hais tias hnub no yog hnub kawg ntawm koj, koj yuav hais dab tsi rau koj tus hlub os? Txhob tos kom yog hnub kawg koj mam hais cov lus zoo zoo. Txhob tos kom yog vib nas this thaum kawg koj mam li ua pluas zaub pluas mov qab qab ntawd tos koj tus hlub. Txhob muab lub sij hawm ncua ib hnub dhau ib hnub, tsam ib ntsis koj yuav tig tsis tau lub sij hawm rov qab. Lub sij hawm yav tag dhau los, tej zaum koj yuav xav hais tias cov tib neeg uas hlub koj muaj coob leej ntau tus, cov tib neeg uas zoo nkauj rau koj muaj coob leej ntau tus, tab sis koj tsis paub xwb os. Nyob hauv lub ntiaj teb no, tsuas muaj ib tug neeg xwb uas thiaj tiv tau txoj kev txom nyem nrog koj. Tsuas muaj ib tug neeg xwb uas nws thiaj kam ntxias koj lub sij hawm uas koj chim lawm. Yog hnub no koj tseem yog tus tib neeg uas ncua lub sij hawm thiab xav hais tias nws tsis txawj mus qhov twg, ces tig rov qab mus khuv xim koj lub sij hawm yav tag dhau los. Ua ntej yuav yog hnub kawg rau koj, ua ntej koj yuav hu xov tooj nws tsis teb koj, ua ntej koj yuav tsis hnov nws hu caum koj, ua ntej koj yuav tos nws los nrog koj noj koj pluas mov thaum kawg, ua ntej yuav yog hnub kawg ntawm koj.